Un soplo, ¿qué es un soplo? ¿Alguien sabe? Es un error en el sistema de conducción que hace que algo se contraiga primero. O sea, que se contraigan diferentes o al mismo tiempo. Eso es un bloqueo. Eso que me estás describiendo es un bloqueo. Un soplo es el fenómeno acústico producido por un flujo turbulento. Eso es un soplo. ¿Sale? Entonces el concepto es flujo turbulento. ¿Cómo es el flujo de la sangre normalmente? Laminar, ¿verdad? ¿Qué es que sea laminar? Vamos a decir, para fines de primer año, que sea lineal, ¿no? Y los componentes más pesados van en el centro y los más ligeros van en las orillas, cerca de los vasos. Y la viscosidad es la fricción que va a hacer que se mantenga este flujo. ¿Sí? ¿Sí o no? Okay. ¿Qué pasa cuando el flujo es turbulento? ¿Cómo hago un flujo turbulento? ¿Con aire? Puede ser con aire, sí, pero vamos a pensar en Pantitlán, ¿no? Metro Pantitlán. A las 6 de la mañana. ¿Cómo está? Así, ¿no? Entonces, el metro está diseñado para determinado número de personas. Pero a las 6:30 de la mañana, me dijo su compañera, está así. Y entonces quieren pasar muchas personas por el mismo agujero, se pegan los eritrocitos y hacen un flujo turbulento. Esa es una manera de hacerlo. Se llama soplo de hiperflujo. Otra manera de hacerlo, mi favorita, son los policías de tránsito. ¿No? Vas en el segundo piso a las 7 de la noche a tu casa y a un infame se le ocurre poner estas vallas naranjas, ¿sí las han visto? Sí. Para que todos recorten un carril y luego, no sé por qué lo hacen, ¿tú sabes por qué lo hacen? Yo sí, para que podamos dar esta clase. No le veo otra explicación. Se hace un flujo turbulento ahí, eso se llama estenosis. ¿Sí? Ok. Vamos a ver. Vamos a regresar al corazón. Este es un corazón sano. Imagínense que es un corazón sano. Entonces, en la sístole, la sangre pasa a través de la aorta. Y no hay problema. Pero si al policía se le ocurre cerrar aquí, es decir, se hace una estenosis aórtica. Vamos a poner esto así. Ahora, en el momento en el que sale la sangre, pues va a chocar, ¿sí o no?, contra las paredes. Y me va a hacer un flujo turbulento. ¿Se hizo en sístole o en diástole? En sístole. ¿En qué fase del ciclo pasa la sangre a través de la aorta? En sístole. En sístole se contrae el ventrículo. Y entonces voy a escuchar un soplo sistólico. ¿Vale? Vamos a poner estenosis, aquí vamos a poner insuficiencia, aquí vamos a poner aórtica, pulmonar, mitral y tricuspide. ¿Dijimos sístole o diástole? Estenosis. Sístole. ¿Sí? ¿Todos entendieron por qué? Porque el soplo se va a dar en la fase del ciclo en la que pase por la válvula afectada. En este caso, es sístole. ¿Estenosis aórtica es 13? Es esto. Me equivoqué de foco. Pero está bien. Entonces, primer paso para escuchar un soplo.
¿Cuál quieres que sea? Y es el más importante. No entrar en pánico. ¿No? Sí, escuchen. No entren en pánico. Ustedes con su cara, tranquilos. Así. Después, ¿en qué foco estoy? ¿Dónde se escucha más el soplo? Tercer paso. ¿Está en sístole o está en diástole? Otra vez. Tienen que abrir sus mentes y borrar el soplo y solo escuchar S1 y S2. Yo les ayudo. Levanten sus manos conmigo, hermanos, y hagan esto. Levántenlas hacia el cielo. Levántenlas. Todo el mundo lo hace, ¿vale? Según ese dos. No está tan fácil, hermanos. Pero Dios nos escucha. Si les cuesta trabajo, vean. Sígueme, hermano, sígueme. Se llama educación auditiva. De tarea van a agarrar un estetoscopio. Si no lo tienen, lo van a comprar. Y si no, se lo van a robar al doctor de farmacia similar. No, no es cierto. Y van a escuchar a su abuelita, a su mamá, a su papá, a su hermano. Mi hermano me odió porque toda la carrera. Haz balsama. Ya hasta sabía el balsamo. Habla primero que vaya. Así que pobre mi hermano, ¿no? Pero bueno, fue mi colegio de inglés. Van a escuchar al perro también. El perro tiene arritmia. ¿Quién tiene perro? Escuchen al perro. Si no, palpen el choque de la punta. Tiene arritmia. Ok. No identificamos cuál es la sístole y cuál es la diástole. Entonces, viene el tip. El secreto es palpar el pulso. El pulso es la sístole. Y de ahora en adelante, cada vez que escuchen a un paciente, le van a palpar el pulso. ¿Sí saben encontrar el pulso? Si no, luego les doy una clase de pulso. A ver. Entonces, vamos a seguir con nuestro cuadro. Si yo tengo una insuficiencia aórtica, ¿sí? Vamos a quedarnos con la aorta. ¿En qué fase? O sea, insuficiencia, ¿qué quiere decir? Que no cierra la válvula, ¿no? Y se regresa la sangre, ¿no? ¿No? ¿En qué fase del ciclo se va a abrir? En la diástole, ¿no? Vamos a ver si es cierto. 17. ¿Todos estamos de acuerdo que en la diástole? Porque en la diástole es donde está el problema. Primer paso. Segundo paso. Estoy en el foco aórtico. Y después, sístole o diástole. Entonces, tenemos que abrir nuestra mente otra vez y escuchar S1 y S2. Háganlo, hermanos. Otra vez. ¿Qué más escuchan? ¿Solo hay un soplo diastólico? No estamos poniendo atención. A ver, otra vez. No,
vean. Para escuchar un Es un soplo, maestro, es un soplo sistólico y un soplo diastólico. Uy, ¿por qué? No, no sé. Aunque el paciente te haga así. A ver, ¿por qué se da el soplo sistólico? ¿Se acuerdan de Pantitlán a las 6 de la mañana? Sí. Que había más gente de la que debía pasar. Es eso, ¿no? Exacto, o sea, el es el soplo diastólico de la aorta. Y el purrum, que es el soplo sistólico, es porque el ventrículo, abran sus mentes, se está llenando de la aurícula y se está llenando de la aorta. Se está llenando de más. Están pasando más eritrocitos por el mismo... Ay, se me fue la palabra. Orificio. Iba a decir... Canal. ¿Cómo se llama la porquería esta del metro que pasas? Torniquete. Por el mismo torniquete, ¿sí? Pasan más eritrocitos. Entonces, por eso es el componente sistólico. Entonces, aquí es un soplo diastólico, pero tiene un pequeño componente sistólico. Lo más importante es el soplo diastólico. ¿Sale? Otra vez. Vamos a levantar la mano, nada más en el soplo diastólico. A ver. ¿Ustedes solos? Muy bien. Muy bien. Todos, todos. Aquí es sistólico, diastólico, sistólico, diastólico, sistólico, diastólico, sistólico, diastólico. ¿Sí quedó claro? Y eso que se oye en sístole, que también es Escuchas un doble ruido porque primero escuchas ese uno y después escuchas el soplo. ¿Eh? Ahí ya cambió, ¿no? No, no ha cambiado. Hay muchos ruidos. Son las cosas de tu cabeza. Es práctica, es práctica. ¿Vale? ¿Ya? El primer sonido que estaba antes de ese 1 no podía ser ese 4. No, no estás oyendo un S4. Estás oyendo un S1 y después estás oyendo el soplo. ¿Sí? Purrum. Despacito es purrum. Pero es que ya hace como una pausa. Sí. Es este. Asocia el soplo con el pulso. Ahí, sí. Para que todos lo vean. Vean. Ah, sí, ya vi. Ah, como que se absorbe. No se empuja en el soplo, en el primer soplo. Ese ese No entiendes qué es. El fu es el S1 y el ru hace una pausa y luego es el fuá. furumfua, ándale, está bueno, furumfua. El fu es el S1, Ajá. el rum es el soplo sistólico y el fuá es el soplo diastólico. Furumfua, Ah, ok. furumfua.
Furunfua. A ver, Una vez más. Furunfua. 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 Hay que anotarlo. Ay, esa. Puro diastólico. Puro soplo diastólico. ¿Y se puede el puro soplo sistólico? También era el que habíamos puesto. Ah, pero aquí en esta patología no. No. Aquí lo que, o sea, el principal componente es la insuficiencia. ¿Sí? Puedes también tener estenosis e insuficiencia, pero no, eso ya no vamos a ver. Vamos a ver ahora insuficiencia mitral o tricuspide. Ya casi acabamos. ¿En qué fase del ciclo se regresaría la sangre? La pregunta clave es, este es ventrículo y este es aurículo. ¿En qué fase del ciclo no está cerrando la válvula auriculoventricular? En la sístole. Entonces el soplo va a ser sistólico. Cuando se regresa a la aurícula. Exacto. Entonces aquí va a ser sistólico y aquí ¿qué queda? Ya estoy. Es como jugar ya. Así de fácil es la carga. Que me oiga mi maestro. A ver. 4. Mitral. Vamos a escuchar el foco tricuspide. No, el que es este es severa. Es 5, es 5. Si no me van a preguntar la fisiología de ese ruido y no vamos a salir de aquí. Foco tricuspideo. ¿Dónde está el foco tricuspideo? Línea parasternal derecha. Según los franceses, según los americanos, abajo del apéndice gifoides. Y como este cuate nació en América, en Estados Unidos, pues es aquí. Pero me gusta más la clínica francesa. Primero, nos concentramos. Foco tricuspideo. Escuchen. Háganlo. ¿Sistólico o diastólico? Sistólico. Sistólico. Entonces, tiene una insuficiencia tricuspide. Muy bien. ¿Dudas? Y a ver acá. Híjole, no quisiera, pero bueno. ¿Qué dura más? ¿La sístole o la diástole? La diástole. La diástole dura más. ¿Dije lo contrario hace rato? La diástole dura más. La sístole dura menos. Entonces, voy a levantar mi mano en el soplo, mano derecha en el soplo, mi mano izquierda en el silencio. Soplo, silencio. Soplo, silencio. Soplo, silencio. Es difícil. ¿Qué dura más? ¿El ruido o la pausa? Ruido. Okay, entonces, el ruido, el soplo, el retumbo, ¿está en sístole o en diástole? Entonces, ¿qué tienes si estoy en el foco mitral? Estenosis mitral. ¿Dale? No está padre, doctora. Es lo más bonito del mundo. ¿Dudas?